E anga lelei ma maualuga le alofa silisili ese o le atua tatou tupu silisili o le taʻitaʻisili o le atua silisili. Ia ua fia lua nei aso talu tatou te leʻi toe feiloaʻi. Ia a o le foʻua anga lelei ia le atua i lo soifua ma loo ola. Ia le tatou toe aulia manumanuia o le aso agafua le aso agafua. Ia aso agafua le aso ia o te manatu o le aso lua lenei ia outou tatou atunuu i Samoa. Ia manisi vaega o le lalolagi e taulagi faatasi le kalena ia ma lo tatou atunuu. Ia ia lea faatoʻā matou te lea solisoli muli vae atu lava ia la matou savaliga i lo tatou atunuu pele o Samoa. Ia manisi vaega o le lalolagi e faitau faatasi le kalena ma Samoa. O lotou ona masani tuila epa faafetai liʻo su. Ia ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafogaaga o fea lava le mea o loo mafai ona e maua mai ai le tautua ma le auaunaga lau siʻufofoga o le taeaufou. Ia o lotou ona masani ia pei ona iai aso taʻitasi o le vai aso mai le aso mafua i le aso tonaʻi. Ia se taimi foʻi vasaʻi atu ia le tautua ia faatasi manisi o loo matuʻu galulue faatasi. Ia ua lava le tautuaina o lautou fita faafofoga lautou faafofogaaga i aso taʻitasi. Ia o matou tiutia ia mo matou faiva le gata i le auaunaga le siʻufofoga o le taeaufou. Ia a o faapena foʻi le anonoaʻi a le tele o i latou o loo faia faiva io e taumanuō ia pei o le matou galuega lea o loo matou taumanuō e tau logologo ia lau faapogaaga Samoa. Ia po le a lava le me fifaalogo ia le tagata o le a le polokala me ia pei faapena a o matou faiva pei ona ufai atu momo nei mea o le mana saulo taʻaugata o le mana saulo tamusuā io le mana sau le mea o le mea o le pai e fai aisia langa e leni mea na o lo tamoe o taʻai o tatafao tasau fai atu io lea i tapena faa le mafaufau e tapena e tatauna na taʻele lelei mafai la io o tapenaga e alu le lotu fai e le faigofi o tapenaga e te alu ai te alu i tetina e te alu i te tafao tapenaga o nei mea a o le tumutumuga o nei mea o le tapenaga o le mafaufau. Io e o foi la i mea ia o te talanoa atu i sina upu faaleagaga la i titia i le se mea fule le tafao tasau fai atu e te saʻili io pe tasi a pe bua sina io e apo tati talanoa ai i le faasamasanoa le talanoa toe pei o le afuaga lenā Samoa a o iai sisi o faia na faasalalauga e manatu o se mea pei fuli le tafao i ai e leai la i le faapena lenei auaunaga io o le auaunaga e tapena i te uma io tapena po le a le toʻiga faiga e o foʻi le sau nofo atu e leia se taimi o tovai mai o sau o safai atu na o se miti afu e o te sau laga o le presence a le siʻufoga o le taeaufou i le mai ia le amataga manatu le ua savaleiva le laʻasefulu tausaga o laga dress code lea ia since day one e leʻi faatamala le uiga na lo tala Samoa e lē se mea faatalale ia faʻiʻo le mafaufauga e tapena a o lavalava foʻi laga o le tāua i o le mea lea o lou how to present yourself in front of many eyes in front of the world
It's a lot of people looking at you. Ele te taulana e whatamala, ele whaina whatala leo la ia pe mwhaifo I mai ele a matanga o tatu pokalama. Ia a o mātou ngā rue whaatasi manisi lalo le studio. Ia I tura whono, misi ala le dress code. O le mea fo I leo le a whaina le pūlo o le tina, pe le tu te vai atu o le part of style, le style of tina. O mātou tamarolo. Ele sa le whatangaina le studio le mea o lo sau whailo pūlo. Ta ua I o le afoi, o le presence o tātou I lungo tangata. Ia mena tu te whaalongo mai taimi a mga rua atu ma leota ma mawhanua. O te admire I na lava le la wear, le la dress code. Ia pe mea fuanga na, I leo se mea pure leo se tau whase po lea. Okay, I do admire. Ia le lato, le la sosoni mai fu I tatu po kala mele ngata o le tāpenanga whare mawhauwhau. Mene tau dress code, e lem whain whatamala. Mai le amatanga o le sifonga o le taia fau. O mea I le temile nei, le mawhai ono tō vai meu te sauna o se mitiafu pena o se futino pena o se hana. O le maua lungo o le vai, o le mātou whaaloalo. That's how do we pay respect to our audience. Esa. Na, o le winga tonu na I leo se mātou o mai e whaari atu ni te unga, o le ha. A o le mātou o tasine nā whala o ua o ina I tutono, o le nei atu nuu I vai whulungo TV, po meo, po le ha lawarito inga, po meo tālonga, po le ha te vai ai. E sukta le au, ia le au whasaralau, ma le au whanhui TV, ma mea umanga whapena. I pio le nā, e sere tā ua whuuri nei mea, tā ua I o lau dress code, ia ngai mitangata, ia, ai me whuina o te whaafitai ai au co-workers, ia I la ua o lo mātu o ngā rurue, ia ona o le whaata waina o le vaenga lea. E lo utama e ua whaafetai, ua sililo, alo whamai, ua mai aia umata mawhai, ta whaamanu aine. Ua whaafeta, ua whaamanu, ua whai mauso o Yesu. E o lai au, e whaamavau, ta whaamanu ai nei. Se finanga lo ea o ai, ua whai ai au, mata mawhai, ele o au, ua na o oe, ta whaamanu ai nei. Ua whaapeta, ua whaamanu, ua whai mauso o Yesu. E o lai au, e whaamavau, ta whaamanu ai nei. Le nei la le toi fe ai, ai nau alo
faia te oe, mavala au, e lo utamai, ta whaamanu ai nei. Ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mau so o Yesu. E o laia u e whaamamau, ta whaamanu ai nei. Io e tamai mātou te whaamanu, mātou te whaawhetai, mātou te vivi atu I a te oe. Aua ua sili pea loa lofa ma loa ngalelei. Whaafetai I lau tausinga, I lo mātou wola, I lau leo leonga, o lau puipuinga, o lau taitainga. Mai ai le osoa e o le la ma le ngoto ifo. Mātou ta oto le pōli uli, mātou te momoe ma malolo. E ai ase sina moe ma mawhawhau atu I a te oe. Pei tai e te le o tu la fo ina au mātou momoe. Sa e leo sa e matia. I vi I whaia e ai o mātou loto whaafetai tele. Mālo pule, whaafetai alofa. Ia, mene yaso fo I tiu te mawhaiva o le tangata lawa ia. Mawhetaina lo mātou wola. Au, ta pena le pokala me masani o la mātou tautua I o mātou tangata. Whangangana ina lo vai maru le atu. Mai o mawhauwhaunga le le tautua I o mātou tangata. I le aunga tonu ma le moni ma le whamau. Mea mātou te talano iai. Ia tātou malau fio. Pangalo mātou mea malawa o sisem whale tonu wai le tangata I lo tātou whawhia mai. Ia lia na mātou o lenga le nea fia. Wala au ono ro swafa Yesu o le ma wala au. Kamene. E alo wharongo mausunga tungo le tali o te se. Ua whaafetai, ua whaamanu, ua whai mau so o Yesu. Pa urele, pa lengi lele. Te nau a whapena. Ia li liu mai ai lo tatu langa e matangai e whalongolongo le ngana. Au na te pele e te unga ngana. Io le se upu tau o se whai. Ua whai. Anyway, o te tana no so atuai le vangana. Paftai le tua le ua te ai la ngiri tu tai matangi. Io ai a foi. Hei le tua lava lona ia vi inga. Tau whai atu I tau whai e tatu vi inga ona o le atua e pale vi inga. Le ai a masi apio tasi lea whale tonu o le tupu nei. Tatu te whai a mea. E tatu te nau ia vivi I mai tatu tangata. Ia. Au le manino le leisi e tatu menti. Le ai o le atua e pale I vi inga.
o ani mea ua tatou faia, e ave uma le viiga i le matai. E sao lenā. Ia o lenā. Au tatou. O le mea lau tupu nei tele. O le si te o pia fai viiga tatou. Ua, e le mawhain tatou tusa le ua o ina tatou. E ta tau la o na sui la tatou. Aisia. Langa o le mea len tatou ola me tatou. Ile ai asisi o tatou ile. Au fet nei foi au te le ai. Kau ke fia fai viiga uma. Tatou te... Ia e maise fui la o tatou talavo. Tatou laiti. Tatou o ia onga. Meni o a onga. I fai le te mana o e fese mea ia maua so ta viiga. O nā tura nān tatou whanau mai tatou. Ile mwhain tatou e se ai. Pati o leo tatou matutu. O tatou ulu fale a ngā o a wina i tatou. Ioe. I so se tu inga fale a onga na onga. Tatou a ngai mai loa i le tū fale a nganga ma le maa losi fale a tua ta ita i ei oe ma. O le ala ne mea. Mea i le ilo tatou e ovi inga. Ilo tatou e ovi. Io na. Ma lo ri le fola. Ma lo le tauata. Ma lo le faa totoa. Ma lo le onsai. E au mga ruenga. Te roi tofu ar tangata malana e sa ili iai. E oi. Pele tu langi olo e nofo ma e au mawai. Pelo e ngalue ai va ai lau whanau. Yo e pule ala fale me fai. Va ai le loto i fale fale ainga. Ngalue se company. Ngalue le malo. Le ala fale me olo wanga iai ma e tautua. Tautua. Ai vivi iai vi mawai se vi inga o le atua. I mea fai o no tatou fai. Ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso o Yesu. E o lai au e whaavavau, ta whaamanu. Sorry, ai a fua la i loto tangata. Ata manatura i lota pi o, i lota pi o pai le suifuanga o lona fea ngai ma le atua lea. Le ai masisi au tatou e. E lata i lele. Anyway. Paftai le atua o tatou o bia mananuia. Aso mafua. Aso fiane. Aso lusu fa. Aso mfuani. Tango si is. Wana nafi. Le aso o le lotu fa manatu ala matunu. Sawi sapari. Iale. Na lafo maila e se tasi fo i o te mali o na matunu le por kalame. Mai le tae au por kalame o le lotu. Ia. O na whangaso solo e ala ia lea se ia. Sa au vaila mali sunga i le nofo, le malitoa. Io il malitoa la i te minei. Ia, io e. Sa au wai wafuila o le matu farisa. E iai alo na nofoa whapitoa. Io nofoa whapitoa o le nofo. Stau whahi ai. Ia pe au na whialo matu nuu i se polala pasiteng. Au ala na uta ian melea. Bawa ni ia wanoa o te momoli atuai ilo matu nuu. Malea fio ang. I latu uma i le ngata o ainga ta tasi o le nuu. Io o i latu fo i o tau ainga ma i latu e tau matu le nuu. Ia ile me tau le au whaatua o i latu fo ina e watu i ainga ta tasi. Ia batu fe soani i ainga tau i ai. Soani tau tupe, soani tau mea ai,
o i latou lana e ta'u o le au fa'atua no tava'ai ai nei mea tale'itiiti mai a o to'atailoa atu ai isi tagata e tau ia le matu'uaiga i le ua o'o o le temi lea e o atu e avatu mea la ia e ta'u o fa'atua o le taualuga o la'u tala fa'afetai sa papali'i ia ma le mamalu o le tatou ia ma i latou uma fitu se fulu ma le iva afe fitu se lau tālā le faiga taulaga fitu se fulu iva afe ia le taulaga o le tala lelei o fu'i o le aso lusu fā o le aso lena le fa'amanatu o le aso tonu lea e le afāina pe pa'u le aso lusu fā pe pa'u le asomafua aso lua aso lulu po le ala aso le vai aso a o le aso lua sefulu fā le aso lena na va'aia ai le savali o le filemu ma o ai tagata itai ma avane i uta misionari ma tulau ele'ele ai ioe i lau ele'ele o lo matou ioe lea la na ua lafo mai ia le vaega lea fa'afetai i le atua fitu sefulu ma le iva afe ioe fitu se lau tālā lea fa'i o le taulaga o le tala lelei fitu iva toe lua sefulu tasia se lau afe ioe titia se lau afe le taulaga o le tala lelei ia asio matou e lē o linē tolaulau ae o le agaga fa'atai o lenei matou te tau mamao atu nei matou te tautua tau mamao atu ma tau vala'au mamao atu ia ma tatalo mamao atu ia lea e momoli ai le fa'afetai aiga uma i latou uma sa fai taulaga aiga taʻitasi ma i latou na aga'i atu e fesoasoani a'i o latou pui aiga mena a lena u ta'u o le mea ta'u o le Gene Collins leai e le o mau mai i fa'amolemole ia le pio le mena e amata toe la pulukala mai isi tala fa'afetai i le atua ia ona o le taupati anai aiga uma tama fanau uma sa pali ia mo le fa'amanatuina o le latou o le matou lotu fa'amanatu ia solusu fā o tausaga ia la solusu fā lenei e tatou au ananafi la ona nafi le solusu fā ia uma fo'i na talanoa atu nisi ia ma fa'ailoa mai saoga lemu mea uma se o'o fo'i nai ai ia le susuga i le mali etoa ananafi ia ma alo ia uti e lu'u loa la pe e nofo ai ia le susuga i le mali etoa until the weekend ia pe tui fo'i a'e ia po na latu e ave sana mea alofa o le lotu fa'amanatu ia ma o le aso weekend nei o le aosi ai le feagaiga a le matunu ma le matu faife'au fo ioe i le susuga ia ai fo'i Isaura Isaura ia le melepone Isaura ia o pe o ia le sa tiutupe le kalisia o au ia o lea ua fa'amatu'u atu ioe e le polisi ia tainane fo'i le fasega o to'iina fa'atonu ma fasega o to'iina ia ma i latou ma ta'ita'i o le kalisia le ua fa'amatu'u ma fo'i o tagata nei faia'oga ma faigaluega i totonu o le kalisia o e lē faigofia na fa'amatu'u ita'i lea ua pulelofa le atua e malilie ia le ua fa'amatu'u atu ia o le matou faife'au fou lana le ua iai o le susuga ia melepone Isaura o le alo e fa'asino isi e li'i ia o siona tamau te masani leiai ia sinave Isaura ma Miriama Isaura ioe pei o la'ua na i o tagata o a'oina lelei fo'i nei tagata sinave Isaura ia ma le fatua e Miriama o faia'oga sa pule a'oga i sa faia'oga le polisi o Samoa sa pule a'oga i vaipouli ioe ia o lenā o le la alo la lea o le soafa ia melepone ia sa tiutupe ia o le kalesia au ia mo ni tausaga fo'i se tele but finally ia lea ua
ua whaamatu, ua release mai i le kalesia, ia e whaauauna na ngalue, ia i to tonu o le mātou nuu, e whaima au auna, whaima whawhiangainga, ia lo mātou nuu i sa papani. Sa wai, aso whareile la. Ia, tere o se tue o le au se le whiangainga, whai e le whainga whiangainga, ma le sunga i le whai au. Ia, ona te loa sam o loo iai mea o ngaunga te mire nei mai lo tatu atu Samoa pe o lea o laua lunga le tūlanga o le eli mamao tu nei mo meo o ona nei ana po wai lisa po kalame na po o po le sosa ia o malu funile a fia fintu ua mai lo le lotu sau lo fai to nai pa ui folo le moenga moea moe ngase no to ala ne le fia fiu yo ponsa yo no ki ale TV a te o to tau ia i lafo mai fo i sitasi o wo fo i pa anga tatu po kalame mo le o le tau le fatau tonga pa pela o fatau tonga na se mavai atu nei ai mai o fatau tonga a pasito tai iyo o fatau tonga a pasito tai lena na sa wele sa vali le nu malafio le fio anga fasto tai ile taimi o lai pare mia i a lua afe lua 2022 talofa tu vesgano talofa uso ia o te fatalofa fo ia parosa pari ia o ia sorry le fa manatu merka ko produce se la upulenta o atu o le fonga la fula upulenta o ia fa pena me tatu le sistemi o mo mai malu o le sistemi o mo mai tu fule ia fa pena fa tai ada winga le tatu yo tatu produce fa manatu mai tau yo tau ngalo ne ia le winga na o le tala fatal fatu ia Chin Collins Purcell ia fatal fatu fo ia Filipi ia lo ese o Lema Fido o JSJT apena fo ia on fatal fatu ia Inusia Fatu Mitisoli o Williando malo fatai le felo mai o Misa Falolo ia malo nei mahata e au o tangata masi o tātou atu o Samoa mani e pokalami nafme soifua mani e tula pa whaftai su malo whaftai i le whasoa whamanamlama mea le lei mo ia lei whaftai misa ia whapena fo i artamatai o whaitonga sofina ana malo ana ia o si uso whakato'o weren't early to drop ia le ki ngā kamaiki i le airport flying to Auckland o ia isi e whakaikai fui o mea nofto tasi so alo fatu i le ainga whaftai ia matatalo i wharitua me fo i whaima e take term e le whapena o e le na o turn e rui o e ta whao an i o ia malo whapena fo i whatalo fatu ia Miriama Loloa o Loloa o Vaiana F. Matau ia whatalo fo ia tautua 19M o Chire o afa ese le yelu ia whapena fo i o le masania i Sophie Andrew talofan masania i talofa aloi Belinda alofatu ia whatalo fo i ia tuala pai upusa Faupusa, I'm sorry, Betty Mara. Ia o malu semu, ia mato tele o tatou on fai o na felo i mai. Talo po ia Peter, le au moana, George Duffy. Ia ma Amelia by Liano. Ma wana so wano tue matamatai o
o le fonga fastotai io lua o lua tasi na sau ai lunga le fonga le pio te mai tu fatoa o man fainga palota 20 mo me la fonga lava ai lunga o penga failang le foi na mori ai le matai fastotai e suafa ia manu salo pe tu te manu te mo tino poilo nei ngoa so ona le fonga lua o lua tasi I lava malai mtangi ala lua pe o le o fa am toe fa mtala meia o I fonga ia leu te loa na fai I malaya I matangi ala lua ia pole ele fo leu ua fai ngone o le malaya matangi ala lua o le lua tasi na ale lua o lua le na ifo ai ia le tama e pikopo ia mate a linga alpati te tai o le lo to e mata le leia ai o ia fastotai na lu watu le fonga io ale pa io le fio I le tūlanga o upu masoa ma upu la lafo I lunga o pengat whailangi pasalala le li o manu ia po le matai o le fio anga I au matua se lau te le lope inisi mea pauna le mea no maua le ina o interview le matai le sa whai upu ia ma na whailoa I se lau au matua. Lisi mea le iona na uta ua le mea leo le au matua. Lai mea le whape mai ai. E se lau ia pua. Pe se lau ni pula. Ai tau mai ale upu au matua. E matau tia ia whasalanga. E matau tia I lunga tu langa. Fule le ngata le hae au mai e mo mea o me tua o lofo I e la tau te whatupuina I le tamao ainga I mea whawhanga. O tau te tiro o tau matu ia o le afo. Ele o whai atu le e au mai e sala. E au mai ni pua po lia. O pua whapena, o pua e whaalango lango, I ele whaanganga e tutupu ai ia e whanau. O lana wina. Ele ngata ina whaasala. O le whaamatiwa ina. Se tangata na te solitu la fono le nuku mawhiao. Mea na sau e tatu to ino, nai o tatu matu. Ele I vale le latu, ele I vale tu lima le latu whautautanga ma mau. Io, whai ra sotu la fono, o le tau ia sotu la fono, o le whaamatiwa ina. Te ia longa lava ina ia sala mo monin whaamaoni, ili se o le mea ufai. Mena upe o leo te whaapopo atu. O le mena na whaasalai le suile. Io, taimia na tutu mai le fast. Taimia na matua I maoa e le tau whaaleanga o tangata. Ele whai e taimia o tui lepa. Na le paua tangata na whawhito I tu lepa. Nga o la pia. Na o la pia. Nansa menga ringa I kaika. Fua la taimia o tui lepa. Just tu lepa versus o la pia. O le atunu u ato. Io, whaalolo mai ko inga. Na tu mai o le afu. O le fast. O le fasane ke va ai I lunga. Mea ke va ai I le upule o le asunu ola. Songi ia moturo. Pana ia ma ai. Ma isi mau mea le ai. E maka ukia so. Ne lan faili fonga mo le lu o tasi. Somewhere around September. Pasa me se sipe in 2021. 2022. Na ifo ai, na ala na ifo fastotai, o la fonga. Ale matai fastotai, io e. O la fonga, ale matai fastotai, e suafa ia manu. Mena na ifo. O le ifonga le kalesia, le kalesia katoliko. Tau wala atu ma le latu taitai. O le fonga e wha mole whai ngā malo. Si wha mangalo lana mamoi. Tato, mana ilu to ewa tu e lunga I. Tau te tilo iai. Lea fuanga o mea uma wai mafuai nei mea uma.
Na fuanga leo le ifonga le karisia katoliko. O lea, o atu fastotai, fa mole e ifo ona o tūlanga lele leina whaia le matai e swafa ya manu. Ai o atu katoliko fa mole le malo, alo fangia le mamoe le karisia. Io ai, tu tiro tatu sa mo ia. Uai loa le karisia, le matua, le nofo le lei, o le malo o samo, ona o lana mamoe. Lala len fatino le ifonga. Le ifonga le na umatuni, le na bevesi le vai aso lenteni. Nala na ifo sale panga. O la fonga fo. Le mafofau. Male tau whamata. Io ai. So ele ia se mea I lalo le la. E au noa masona mafuanga. O upo le tunu e le falala fua le la au. Io ai. He vai le mea nga, that's nature. Natura mea nga. O lan me ta ure nature. O men tato wola men tato. O mea le natura lea. Ele kele la ku feulang falala ile la au. Se longa minoi le la au. Ina uangi mai o mea le natura. Nothing can we do about it. Nature. Mea le natura. Lea lai fai I mafufu. Na mafua o na sava vali fonga I to tolu le lei fonga ma na tau tia I. No ifia. Na o I matangi ala lua. Lea le matangi ala lua. O le malai lea sa tatu whangaina. Tatu whaingoina. O le ele fo. Ia o le na. E a mata mai nā lau. Lau poka lame mo o I sa mori ni yasu. O le tā ua na ina ua utoe mata mtoe whaasosoro la wa I fonga ia. Ma uwa wa I o la au lea nga I mafuanga. O I fonga. O ale po le tū malanga nu. Ia, na whamatala so o atu tele o tangata. Ai o le mele o upai ia. O le ale afianga o I fonga ia tonu. I fonga to tele ai e tonu samo. A toe tilo to toa ia. Na wa aile le mele tupu ia samo te nei. O atu langa o I fonga ia. O tupu mai se le linga I fonga ia. O iei se suinga o samo I fonga ia. O iei. Na tatu tilo iei. Io e fa pasi ele va ai pe ai lo e fa le tiri sa ua ia te oi. Au ala no te va iei. Leanga o I fonga I the same spot. Na ave iei fonga I ofea o matangi ala lua. The same person. Na faa e ina I fonga I to. A tilo iei. O ina haru e se I tonga mafasto. O lea ua pale mia te mine. O ai naru ave ese le I tonga malunga o le aki e kupo. O ai. O le fionga le li pale mia le te mine. O ai foi la lena ave se ni le I tonga ile pe afapela na lana ave se na udi malitoa ona ele I pale mia le date. A o lea la u faile mea. A o ele na tu watua ave eseli. O le pae mea. Mena ta welo to e tilo mea ia. Na te au mai ele fale a onga ia ti oe matatou umalama. E oe. E te le ani fesili e fai e iai. Tau te fesili. O au ngā ea ia mea. O au ngā. E oe. Tau te fesili, oi lana avisia, la menga le lakua ia sesi ia fai pule alu e se mai le, wale no wai tu ia, o la tu mai le sui pare mia, tuala, tu mai tuala pare, tuala le sui pare mia, ile veti, sa tu mai le amtanga. La menga le alu i tuala e se le, pia la ea sesi, ia vai. Ta ua le o mea ia e leo ni mea whaafua veta nei mea. E leo ni mea o mea na fua ta tau e ai. E lea tua e ana Samoa. I eili tangata o lana ngā ruanga. Na te fatuina mea ia. Na ia whaia marona mautinoa.
Io sera na fai male le loa le fionga le pare o ia o le afai mata ita o le tunu o sian su i tonga le ala tu susu e lunga i tonga le fonga i fo sto tai fa penale api ke po fa penai i le li o au manga lori o mea la ia sa moe au nganta tu vava ai ai. Ma tatu tu tilo mai li sa valinga o le fatuatua i le atua sa moe mat whainga ma lo o lo i nei. No matamata to ai i le sa whawhai mai. Ia me tu pito ai ia i sui pare mia so oi ma olo so oi ma le sita mai tai fo le leo le sa fai pule mai sa le longa sa vai oi le suafa. Matamua. Ioi, o tua atu. Nai sa whai mai ai ia le i o Paualo. So a e marsu pare mia le o i te minei. So a lo male minsta ia po le whai pule o fale o le a foi. O a ana fale a ana lofi no me fa. Ia mfa soro e ali tu e sa whai. Ai tu pito a ia le no fo le sa fai upu ia po le fia mai le i le pare mia o ia te mie ia fa pena foi la o le fionga foi le i pare mia na watu susu e i male ao mao le au fai ngā ruenga le karisia katolika ia ma fa te tali che umale la wina le losadio le fai ngā ruenga na uma lona uma fai tatalo le ona fto fai upu le fai tala ma nai ya oina na fia ngai male aki na mina le isu pare mia pe fai o le malanga fon fitala ma su fitala yo fa file muta le au le malo pe o to abatu le ma fo puto ta milo le tala no inemia ona o tulanga o lo tula mai le termine ele o maua se no fo le yo tangata yo isia o le pe ma sanita tu mo le ola tu wa i mai o to e lang ina tu le pa male fa ye tu foi tangata e lang ina e langa ye pine fa mau mea le la o amata is pine fa mau le mea o i fonga le iai ma se i fonga le tenio tu le pa le se mea tasi pelu isia nanga foi ele onga ni me fa pele tu no fa ia tu le pa le ise me onga fa pe pa wai pa tanga ta sa fia ngam tu le pa ora pi ai le fa pe ora pi respect sila nanga ngana ai pa wal me fa ia ora pi reveal mai ora pi me ke ele tu o inale ina to ina le la walu fa sa we solo ai walu fa solo ato i matua i ai le lau dia le mali to le o fai mai o fea fa no sa mo uma na fa tau i fa o fea u fale na e alu ma ale lo uma sa mo le ai ma se tala fa pea ale la au le mali to na fa ai me se mea mena te atai lan tangi le tau fai le te fai atu ai ko ki ngai ko inga le lan kangi pe fa pe tu mo pele le fai ioi mera le o amataisa mo i fonga i to o fena tu puai matangi ala lua ai sea o la fonga ia martau fa manga luina tu lepa la sila i fonga e mautinoi o le mena le nei fo le aki kupo o le o e fa maulalo i le malo i solinga tu la fono male le ma fo la na mamoi vai la tatu ka wala mele yo ele ke yo puro lo fuori i con ele na puro lo se puro fu se pa ke le poi puro le tai o le aki epikopo o le artificial esa o le fatum tumungo le kalisia katoliko i tono Samoa alan ma fo ngana boy lan ma fo ngana oi fastotai yo o la fonga le ma fau o le matai fastotai. That's the reason why they went. Yeah.
Lan mafuanga na ai ia salepanga. Fa matau mala fonga i lunga. O penga te whailangi. E lo latu tama whanau. Talan mena li nau. Le mafau lo latu tangata. Tau wha matau tai o latu. Ala lan mena inga o ia le kalisia. Lan mena ngani ngani le tai. Se ia lo lofa le malo si wha mangalo. Le mafau o le latu mamoe. Ia wala. Le sa ora tala lo fai. Pan mea ngata wai le tatu te wawa ai manino i toto ai nei. La ngata e alu te whanau. E o atu ama a watu the reasons why. Wala ina whaile i whonga. Ai wa aila le tangata le na whaia le ntau tala mai le maike ale kalesia katoliko. Na ia wha manino le le. Si i o matu o mai. Si ave le wha maula longa. Ale aki le whianga da o mat au whainga longa. Talu ai. Lana mamoe. Oila na mamoe. Tuila e pasai le. Langa ele ke o ifo. Ele ise si alu o sanga ifo i ngi me whapea. Le ise si alu o sanga pulo. Ke le ngofo ngofo e fia pulo i a konga. Le ka sa le whaia. Ke le ia se vale o leo langi e ngofo ngofo fe mai. I a pulo fo stamate. Ele ngi me whapea nga. E ke le ngofo ngofo whape e. O kuia mai se i a konga o ka fia pulo. Ele ai. Ele mwhai no wha kupu fua me. Nāla na tupu. O sori ngātu. Ele whapea fo i whailonga se rusu tasi e whai mai tātou o. Tātou pūro lou ruma. Ainga le whailonga neli lufu tasi. Le whai neli whai pui ponga. Mai ei le manino mea. Ele whai se sau whai ele se ainga le whai mai kako o. Kako e ave se i kon kako pūro lou ruma whai ainga le whai laku sau whai. The only reason why when you do something wrong ina ua fai se mea matu ia. Ia leo winga lana ngā. E sa au tama. Ia we. Ai kango laki koe kilo uma matoe. Focus lawa ai le mele uti tala noa tuwe. Na ilo nola ia lea. Awat whavalea ina sa moa, whafafonga sa moa. I tautua inga ia tautua i soro te mini. Lan me kau kua i soro. E whai mai o le fionga i lau le mali toa malo le me vesi mea. Ua ve vesi mea ono le. Se le ai. Le o watua i fonga i eto. Le o watua tau a moso a vanoa samo. To yo e matamata i fonga e tolu ia na whai i matangi ala lua. I fonga fasto tai. Whena iai na alu i matangi ala lua. E ave ia te ai e ave ile whainga malo. Lona lua afe, lua suma le lua, o le ifonga ai, a le fionga le aki e kupo, manisi o na whinga ruenga, a le kalesia katoliko, whena ave iai, na o i matangi ala lua, o wheme kua i matangi ala lua, o le ele e fo, ai se hanga o ai, ua soli tu la fono fia ngai ma le malo samo. O le arsoli nga tu la fono, le ma fau le atunu. Ia wala. O fatfoi. Ia malo femininae. So le va fu le ko va kia. Ia la ngau le fonga na ri fe. O le fonga le na utele lo pe femena fai ia le fai tai i matangi ala lua. A pe o le utea batua na o i fonga. Na fai i matangi ala lua. Ia ke le aisi mau i fonga. Ngai fui la pio ta ua mai le i fonga o tua au siri o limon. Ia pio no fai atu. Te le tala no i le i fonga nana o te le lopo fena fai ai. Ia a o i fonga i e tolu le o te tau tino atu. Lea na va aia e le atu nu o samu. E se hana o eisa le apanga. A fena o iai. Na o i matangi ala lua. E tasi ale spark le tupu lo. Fea matangi ala lua. O fea ele le fau. O fea luma fale o le malo. Ai sea e o ifo le malo. Ina ia. Pa mangalo le mafofau. Upu tau tino. Upu whaingo fie na manam lama. Pa mangalo tu le episai le mafofau.
Whamangalo ia manu le matai se fasto. E tu lau toi ta ua whamon tu lau. Si tau whamalama si am tau. Io e. Na o fasto tai whamangalo manu, ona o le mawhawhau. O katoliko whamon i matangi la lua, e ifo se whamangalo tui la epa, i le mawhawhau. Au manga aloli na o aisa le apanga i matangi ala lua ai sea whamangalo le mawhawhau. Tau sisila la tatu samwe. Nei se temi nei foi ia laudi al malito ma mai la to e fo se me. Se mea. Ele ai se mea. Io ai se. Ele ai se li fai songa le mawhawhau ka kai ku lepa. Ya. O me foi lo que kalango kwai facts. Lo te tanu. Not an opinion. Ele se opinion me ia tanu to tatu por kalami. Mo me mautino ala me moni. A fesili o fermelo le ma le que fa le nga ka kingo a lo lofa le malo se silsilani ila mamue. Tuala sang. Mai ala sanga ka vange mai po fe po ile mafofa. Ia nga. Ngala ngo ifo ole mafofa. Oi. O le tangata e fasino i ai le fo. Talo fai. La vea fuanga ili fai misa. Eoi. O i fuangi ka ngaka. O tupu mai e. Eoi. O tapa au o i tu malo. O da whaingalu ngapa ia. O da whaingalu to tofia le tu vai. O i fori nei tangata. Au le tai o le kalesia. E lenga o kai lenga na eki aki e po. Na iai ma isi pa tele le na ba iai. Ia po nti akono, po ni fisosoani, po ni a. Vai. Ese nga kuku fai fe au kukongu ole. E whakasai tono o potu whamasino. Ai, ese fo ina ifo i tai o le kalisia. Tasi a tangata. Ko se sila laka kusa mo le. Ale ako ke mai lafo po ngai avele po ngai me uma mfaleanga i el par mi o el temine. Ma sau se fonga assassina. Na ye se fionga assassina fai il me. Nada. Ni se me. Na sau se fonga lo to fanga i le temi o par mi. Ni se me. Ni se me. Foi no te fai atu ele ai a sisi o tatu e nofo fa me ese o kafia i foa. Sisi ko ai. Kau kile ngofo fa pe o barka ma onga fa pe e. Si ka ko isi am si ko nga kafia i fo si ka ko fes ka ko i fo. Ele ai se vale la langi nge ngofo fa pe me fia puro si ko. Ya fi puro ala ko la fi kala nga sa pel wa me fe ngam ka. Ole mamma fa tu lo me. Io. Le ange ia fi naua ila tu lang ina tulepa. Ado masala panga o le latu fai pule tulepa. Ado masala panga o le latu fai pule tulepa. Kau kingo e matai o le pitun. Io. Pamarulu wasala le nei. Wale ma fau le nei. Ki nganga i loe leo la tona whaia awa mai a upuia ina ia. Ta ia longa ia talia le la tu wha maula longa. E sen matuia asa. E sen makau kia. Meni. Anyway. Ya. Tatu me te isi e sen malei fonga. Le wo kilo aku fa ma vai ia le. Tama tai pule. Ia. Po le fionga ia pesta no measimi. Le wo vai atu wa fa ma vai o tama tai lo fo lan tau tu e to tono le. Malo Samoa.
e le ngata ia te ia o sia o le fo sia na tolua tati sini te lua le lesion tolua mo meo talonga meo la kapi ma meo tukang whapena ia ele mwhaila na va ea ia tūlanga whapea o le whamawhaenga pestano me simi ia por tamai tai pule por CEO o le vaenga fo lea o le tau e tatou o le ofisa o le vai fafo ia ma whawhetaua inga fe whaataua inga sile upu e pi e avea i tangata o le fe whaataua inga ma le whaafetaua inga o le upu sao o le fe whaataua inga e le se whaafetaua inga yo so le tāua la o le tāupu ea ono fono whamo tifitilo tāua e sia ua matai mere o i fonga ian fe avea ni whapeo le te matau mai ia le amatanga o le tatu tau na toi anga i le tua i mele i tau whetua le tatu tanonga o upu la tunu e le whalala fua le la au o lona winga e le ai ma se mea o le olanga di tupu e au noa masona mafuanga o le wha mawaenga lea e iailo na mafuanga e lau le tau atua le mafuanga na o tau i te o malapa ia o le vaenga o se vaenga o whatautonga i sa mol me matuyala le na ngina i lunga o saunoanga a le lipare mia i lunga e le toe la le sauno i le lipare mia i lunga o le matu te le ilo se mea ile i tenye le ntu alo e failanga matu te le ilo se mea e le iloa e le kapeneta le o mala malama kapeneta o a feu ia inga o mea ia le o teini o le mai fa mavenga a o lea whaato a mamulu mai ilunga i le observer whaamawenga a ua lewa na ave le whaamawenga turn in about a week ago or even 2 weeks ago iwa lewa na ave whaamawenga so ele i tara no fua mai le fionga le tatu tara no i meia na toi ave le ia yo lawa ai samu ele i tōna tala noa la le fionga le li pāle mia i lana i ana fonga i tonu por parmene. Memo mua tatu parmene. Le mau te ia tu nei le award le award teni la. Le iloa ya marka peneta. Le iloa il parmia marka peneta. Anen tau ti. A fe silila. Every late mele il fa mavenga do. Well, to me, myself, yes, I can see that. Yeah. And find out tilo tau le matematea. Tau le matematea kasi ala wa ai tasila tilo. A find a submit ia fa mavanga a week ago or 2 weeks ago. But sau le fono le ai ngangana me kam faila I put together dots here. Ai kango e ku fa kasi dots here te tam fetwe. Ma me intana no ina tono parme. So you can see a clear picture. You can see a very clear picture. Yeah. A fe o le ngana le fionga le li pare bia. Ele isi la fia le award le na tupu mai samu to te si la fia samu o to tau fai ni to fai sa u research fa to pe mo meu emphasis mo meu konesula mo meu ambassadors o mata fai yo ia tangata nei to tonu atu nu nei ai o la to awala o la to atu nu to tonu malo ia fa tu ai emphasis e whaatu ai le ofisa o le konsula, high commissioner, po le a lava. O tangata ni,
o awala atu ia a faapea o le'i nei tatou kanisula lai lugai po le ala po le ampasa lai lugai New York i le communicate mai la ia le malo sa mo isi au lotu po ai lava se close friend al malo i fafu nei i le tano mai ai go through o mamia i le latu ampasa i lugai New York faapea na fula America so se mea mana o America i le island of Samoa e ui i le latu konsula i totono Samoa faapea na fula New Zealand ai se mea manatu ai New Zealand ia Samoa a faapea lo manatu New Zealand e au mai ia mo le latu le fu le tau le latu failonga le le tau failonga le New Zealand fellowship ole na ia na le latu fellowship award faapea o leo manatu New Zealand e au mai i tonu Samoa se yo e ui mai la i le afu i le latu konsula po le latu high commissioner se o tama i research na lenga ko pengia e ui mai la i le tonu o konsula al as New Zealand o lo i tonu Samoa and then that particular person i le CEO o el CEO leo fa mavai le so leo fa mavai le so fa fonga le leisa mo i la leo ki kam fai I'm trying to put together thoughts for that puzzle ili fa pia meu ai tino sila to asamo o le ui mai New Zealand e ui sa oa i le lato i le lalaka ko kango le award le vesine a mai le award le o le fa mo o le e ui i le lato high commissioner po le laku konsula po le ala na ave lo le konsula e ave to tonu o le foreign affairs ministry of foreign affairs ia po le officer o le va i fafo ma fa fitawa inga ia o ina le mo le chain of commands le tu tano so ia o le awala o mea New Zealand ile lato high commissioner anga il CEO le fa mavai nei and then CEO ile palemia male kabineta and yet le la uta tu fa longo tu nei o le upa mai le me au masa o le fionga le palemia he didn't know anything. The cabinet didn't know anything. Yeah. Le imala malama fatasi o le au mai New Zealand. O le fa moe. E tatau o na avele mele ile malo. E select ele malo pe appoint ele malo. Po a mai lungo le vasenga o CEOs. Pe a mai lungo vasenga o komisina. Pe a mai lungo le vasenga o se fatau fai. Po le alama. Ioi. De leile manino o tātou sa mo le mele. O le mele o tupu. Sawa New Zealand oso le high commissioner i le CEO ia peseta. I mean, le CEO le iei nei. Le ufa mawe nei. La me o tupu. Ia le la kau kirkilo iei ua foloma i le mele. Appoint sa oro. Ua appoint sa o atua i. Appoint, select, po le halafa. Tu sa le ua fai ele ofisa o vai fafu. Le ngā ruenga pāle mia manana kabineta e taun fai. O sila la sa mo il mene. Esa. Ua nofo le a foi ia i le official vai fa ma fai le ngā ruenga ale pale mia malana kabineta o le fili o le tangata ngake mawale award le. In other words, ele appointinga mai New Zealand o le award e te tauna apply apply e tangata ele tofia mai New Zealand le award
Le vese ni ko vana le. Vai ese fa ngofi, vai to sila la to sa mo i. Fa to ia te me manino de matore vai ne. Ola ule ativitilo. Ola ule matematanga ia. Ya. So ele o se me fu le fa pe e te tauna o ngā ruenga ale MFAT New Zealand. Issue mai le application. Ya. E issue la ia. Ele sao le MFAT New Zealand ile MFAT a Samoa. La ele la tu hai komisina i Samoa. Alu la inga, la tu hai komisina la kaunga approachinga i re tatu MFAT. Ole Minister of Finance, Affairs, Foreign Affairs. O ina la te tauna la tu. O ila e te tau ai o na longo ele MFAT, ia por CEO o le MFAT. Ia le tatu malo, le fionga le li paramia. Pleitai. O leala o e matematenga ina o tu lai le li paramia mawhai mai. E le la tu te le lose mea. Meaning, pingi sa o ai i ele. Appoint sa o ai i ele, le officer o le vai fafu. O ko wa ai tatu ye. O appoint sa o ai i ele officer le. I ko vana. O CPS. Nela vese ni tatu tu. Yo ai la tatu sa mo ye. Ile mata utia telo nei whainga whapene. Ile mata utia o nei whainga whapene. Au whaftai, o le whainga sao leo o na whaia. O te taritonu o le whainga sao leo na whaia. O le whamawai. E sili atu nei lo le whaia. Yo. E sili atu le whamawai. Nei lo le whaia o na mauti noale. E li taia iai i ele tue mosengaru. E silo whanau noa i mea i Samoa. Tu te mana tua fo le toe filifili, toe extendinga o le taimi o le tumai tai le lon tofi. E foi na vavaoa ia. Le mea le tula i mai o le caretaker government. Fai to finga lea. Au lena manino, e le o iai le malosi o se caretaker government. La tu te fai to finga ia. O le toe fai o le extension. O le wha au au restore to sanga. O le to finga. O le tumai tai le ufa mawai ni. O i le tau le na fi nau mai ia le na utulai mai ia le ai oso ale le caretaker government le temi o fia me ma point lea a point lea to e reappoint ai marco vana le i temi nei ele le tatu sila tuto ai me reappoint ia le ufa mawai nei ko reappoint atu ai le kovana, to reappoint atu ai male to orua, eoi. O le fionga le whaipule ia le ala i pule. Eoi. O atala na meo, o tots umai, tau te tau mawhai e whaafeso o tai. Tato wa aile i le ata atoa le mele ta tia mai. O pola tunu, ele falala fua le la au. Ele nofo fa mawai, ele kele kanga inga na harau i lungo o pengat whailangi, ngau whasau fa mawai ngā pesta. Ia. A whaila ele falala fua le la au. Lena, ele fia nofo unless, e sisia na ngā ruenga o fia riai. Pate o leo te whai atu. O mea i au tūlai mai, ile malo man whainga malo Samoa. O nan mafu ang lata mai leo te tipira ia. Ia. Mea lea e te loa. Ina ua toe renew e fia me kon kalatia lea. Nen tatu wharu tasi lea mea no pese me whala por kalame, ese me isi por kalame. Na pese uma isi por kalame, no pese me fo i tangata lea. Ea, a bese. Ea bese. Ina ua toe re-elect
e fia me malana whainga malo, malana no whainga. O fia me whainga koe whiriwhiria ia le kovana lei nei ale, le vese ni me. Ona tatou tilo le, ngi whisoka inga o fia me mangei whawhingi. Tasi le a whaina o le tāua, e loa le mele o le, ele se upu le lei fo le le. Ele se upu le lei le whaalongo le lalangi, le upu le masini, ngangana ele nei atunu o le drain, the swamp. Ele se upu ele longo le lei le whaalongo tangata. E mese le li pa le li plestene o le malo Amerika le te mini. Ele mana ele na upu whaalongo le lalangi. To drain the swamp. Ia po le se kau whaamakur le whakaufusi. Nā mafu ango nā mea. Nā fu i whatau fusi po le swamp lea. E la lafi ai manu fe ai ma inseti il whaalafua. O le expose la o manu fe tu o manu whaalafua ai. Ma mea i o manu fe ai crocodiles. O inseti whaalafua any kind. E tu tonu o le whatau fusi lea. Le tau tu tau whapalangi o le swamp. Fai mai la le mafaufaunga o le atunu nei. Ale ave esea i le vai le whatau le mo. Ale wha matutu wina le whatau fusi lea. E le mawhaina expose tangata i e wha kokongo o e. O le taua ngā meanga moroko sifia. So i le ngā un kakunga ngana. Ai le lein tatu ngana mai pe ai sea o wha ingoa ai. O le drain the swamp. Esa. Sa moe atunu i tangi ai la puka la mel to te leo tangata o le la ngona ngoi rei ta pipi te mine. E mai uto. Ta tia ia le tatu wa aima le o le atua ia o le atua. O le atua na te sila fia me uma. Ai mo meo, tilo mo meo o le whaitawa samu. Ai mese la tole pi e a foi. E ave i ele wha penga le o tangata o wina lele. Mai la tu whait whailong. La tu te whaita wina wha pefia me ma tulepa. Tangata o wina lele. O le whaitau la tangata ia. Ma whafore upu leo te whaitua sa moa o le to drain the swamp. Ma whau i ele upu na. O tangata i e whau e to tonu o le porkiki Amerika. Oi. O isi tangata ua fia tau sang o sau whawha i to tonu. Oi. O te tau o nau ese male mea. O tu sa winga tonu ana le upu le to drain the swamp. Oi. Ai la o e sa mo i le mele. O fia mea mtu le pa. Kai fast fuka o sanga kongo pare mengi o samo. La uri leo po le hapo li was fulu was montu puto sanga ni temne. Ai tanga o te tilo fa le mafau fau ia. Elem faina la tu se pale mia without experience. With no experience at all. A fa pe o sa mo le o mana na o ia se pale mia fau. Ele ese meta o se parlemia o lona first time to tono o parlemene e la tu elect as a prime minister. Moa ula ia, the 20 years in the parliament, that's good enough. That's a good enough number. Mo se parlemia, ngā ki draining a le swamp le. Ai sea, na sao whai foi mai to tono, mwhain whape mai tu lepa oi, ale masani aro rotu le epa ngana e mai oi, la sao kam whai whale a ngame, sa e foi o tonu sa e I lo tama o uncles falongo va ine me o yen ma fo foto ina ne tu se lo no fom ta o ma ia sama oi a fai fai lo kama fai o uncles fai na ko sa o e ko against media drain the swamp falongo no le o pule te fetu o ta o le ai a fai sa mo e se pale mi foto te mana me Ele mwhanga draininga is a brand new prime minister without an experience. He made 20 years in parliament. That's good enough to see.
That's good enough number to see what happened. Wa me to tonu le palemene for so many years. Ele mfela na latu se fai pule to fai pule lua le lua no foinga a elect o se prime minister. Inga ta isa o le iai o le lauri at mari toiton I parmi. Tau yela na mai. Pena iai filifilinga o isi mea parpalana iai, he was there. O le ala le mea kaung fai. Fa pe o le la sa ina te filifili e sauro e reveal le tele o mea. And then repent. Iai loa la salamo. I mea na latu iai. A fai o ia sa itono mela. So he's one of them. O le taua na mele o te tala no tu. A fai na iai le tua ia tu le pasama to iai mamla uli. Then, the current prime minister learns a lot from his time in the parliament. Apena iai, it's about time to turn around, tell the truth. Esa ori I Samoa. Mena te whaetu I o ia. O le taimi o le lauli o le mali to become a prime minister for Samoa. Perfect. It is perfect. 20, 25 years. I say, wonga learning my mea. He learned a lot from him. I le to rua le. O mea pipi o malanga whaia ko rua le. Nei mangingo I lau le man. Apa pena la tu whaia lon tolu. It's about time to turn around and tell the truth. Esa. Ana. Ele se ka ko mem whaia pa pero lena nofo I lau li tonu ma learn I lau le malito ma vai tolu. You kill from finger pio. And I'm pretty sure Audi knows a lot to tono me. O le atasi le nā fuanga o le loto tele o taitai lea ele fefe e toa e tautala me esa. E o kia ko lua lea. Nere tatu te loa I Samoa, e se lea lofa o lea tua I Samoa. He chose somebody badly needed to drain that swamp. Am I right? Yeah. E matau tia Samoa. E matau tia. Ioi. Na tātou loa lawa ina ua vāle fo ngā vaai I le whainga mālo peta e fia me. Na tātou I tea lawa I le whiwai inga. O le harimen o le si vaenga mtala ina lātou tamwhai e momotu mai le ma whaleanga mai le whainga mālo lea. I to tonu le whainga mālo. Ai tilo la. A whaina toi vi niwe e fia me ia pesta. A whaina to renew e fia me ia ko vana ia tamai te umaiawa. A whaina renew e fia me tanga loa le whartua o rimot. Tana kilo la ia le lau kelenga o mena kikango kwai. O a tautsi e mo mia kaku e wha whikau I mea. O a wha nifo ia kam whikaku e kam whikau. A le lea ua matana ria mai. A leo kako wa etie. Dan mo fa mawai. Ioi. E le si tama ita I foi na le ta o le friend of your mate. One of your mate's friends. What's her name? Ne fai ia faulalo. Ne sa fai ngalunga tono le me o le afoi. O le tourism. Le se kongo le tourism. Oiling orto mai tai. Alisi, faulalo. Yeah. Na nga me tupu mai foi le kangalunga ke au resign fa mavai. Yeah. Alisi, yeah, thank you.
O ia le si tangata le na tamu fai na tuli ai si teni o tole a foa. Tole a foa, tole a foa peteia. Vaine, pati vaine peteia. Le sa CEO o le turis. Ioi. Kau kia mea. Ma le ango CEO walu lua fa mawai lea. Alu fa mawai lea. Le fui fa mawai at nili tangata le i le RTA. Le sa, ioi. Le sa i tangata le sa i le sai le tau me ACEO. Le sa i le RTA. Le por vai aso e por lu masina ele teni. Len fe me batu fama vai nga ia o tu dia to nga me to no ale le o manatu pesitalia yo I rather resign yo I lo le tudio a fu me fungan karsanga le sui le RTA yo nga ba kunang karsanga o tu dia ia fa ma vai fa resign isia mangunga ia na nga ia fa inga ilang ka via atua as a good service tono le malo o tatu titilo la tatu sa mo mata utio meia afsili o aina renewinga contract ia me I renew lunga ilalo le ise fainga malo nei ale caretaker government kilo mo le fainga malo tausi ala tu long tu le suye ele kamu fai ele ta tau na fai ele na fainga malo tu se yo atu le malo fit vai lai fainga ia fia mema tu le samo a pa pe o to se tu mai lunga I langi lau to fatu fala inga to tilo I mea umai au tano to le fia fili nei ba ai to I mea ia ai mana ia ti o paka kunga o I fonga ina amata tu ai tilo me le so solo mai o I fonga na sawa I mea o pa I mea ia fua ina ia so solo le lei e se ana I foi tangata ni e se mafua ana I foi tangata ni e se ana fa mawai tangata ni e yengi mafua ana te taun fa mawai tangata ni drain the swamp ma nei ai o le story o le melea ma le mafua anga o le pula you train the swamp o lea fa matutu ave ese le vai ma fa tau fusi asia o si vai le lilo le fa tau fusi le o lo la lafi ina tangata le anga ia tangata ia o lo aia tupe le malo tangata ia o lo faia por kalame fa anganga ina ia benefit certain people ele o faia mo le manuia o le tunu saulo martu ina maro le familia ai tauna ave ese le vai ma fa tau fusi le ai fai ma pala matutu e fai ese si fai lunga se si poroketi I lunga le swamp le ele mfai ka ko wola ma le swamp le kang fa ngar fa si ele tauna ave ese le vai le kongi palu ese meia linga le anga le swamp mele alinga fefe kanga kaior fa tau fusi le nga manu fe ai o initiative ala fua le filongia ai le swamp fia mem tu le pa sa mo tele fefe au te kala no mele io whatever they spent a lot of years tele to sang experience kau kia our experience wa ku fa kasi meleanga mamele ela kiki aku meleanga ela kiki aku melele ai tumu I meleanga ava mele maua pe ovalo wakamai pe ovalo puto
e whawhau atu e maisi me le kakaunga o ilo poko. Pei ta ili tangata e whaatonu folau le nganga o le atua ilana taitainga. E sa. Nele ukirkilo ila tunu. Nele ukirkilo ila kakuku. E uku ke me me valea. E valea. E valea. Ia. Wa ia upu fe me kanga o inga lele. Wa o inga lele. Nga o inga lele u matatu. Ia uku whanau me fula la pasoa. Ia. O le pasoa tangata o inga lele. Ia. La turn around foi ngisi fa pesol. Se fa fia poko ka kale mana kan. Ia. Ana kanu ko le ah. Le no amata le leitua. Remember the chain of commands. New Zealand, ai kom sina New Zealand o le MFAT New Zealand. Ile latu ai kom sina. Ele em sa o le MFAT kako. E ia me pokalame e anu. Ai a baido ni fainga fa pe o ni pokalame ni langa o le fo I le ngol fellowship. O le fellowship award. O le pokalame o le fisiapa a New Zealand. Pokalame New Zealand. Au mai la isamo. Ele au mai la to through o MFAT. Ewe. Ele ui mai le MFAT kako. Ia por ofisa o whaftawa inga ia ma whaavao malo. Foreign Affairs. E ui mai le la tu wai. Ta mo mela le nano nofo kofi o kungu ngi pe o tatou. Le a to fa matala tu mele. Ina ia manino mamala malama. Iwe. Sa mo ke fi fa to fa matala mele. A watu lo ele a foi. Hai kom sina. Alu lo hai kom sina. Ave ile MFAT samo. Le sa ia ia mista ele a foi. Le si o lu fa ma vai ni. No foro ma official. Ma kau kia sa mo le me. Kau kia. Iwe. No folo ma le official ma appoint sao. Pai le ngā ruenga e le o sana ngā ruenga. E se ma kau kia. E ka kaunga mau lia kula fong. Ta taunga mau lia. E ana no loto tele fatula tala le samo. Langa e to te sila fia. Nanga ngana i eile fionga le li pāle mia. Ea. Ma tu tele I lose mia. Ma tu tele I lose award. Le masesi o al pāle mia mana na kapinete li lo le uke au kalango le award tale ale fo. Ane. Pako a kau iloa le lei. Ina ua pisa o elunga o pena ka whailangi. O so I male ngei observer wha vale valea wha so wha pia. Wha sau lunga ia. Wha pia ia mimika mai wha pia o anga breaking news. Mele ngai mo kai oso. Mele ngai mo so vale. Ele la o so vale ngei la ua. Sem ko ki ngei me. Ale fai langa ku ka fai me ya si pale mi uama. Ele la ka ku va vai. Ele makua I absolutely true. Le fionga le lipania. Mau tele I lose mea. A faila o lelo. Pa ka sa o ele Foreign Affairs, Official Foreign Affairs. Ngā ruenga sa ka kaunga avi I pāle mia la markapineta. I wala. Ia, ti kaku ai ku avatua. Ti kaku ai ku avatua. Langa e matu ya tu inga. Ioi. E matu ya tu inga. Sa monta tu mai lola ia lele. O te taritonu fo. O le awala foi le tasi e awala ai e tatou mea I Samoa New Zealand. Ioi. E iai, there's a reason why na tofi ele tatou konsula lai Samoa. Male tangata li lalo Wellington e.
E se sepe o fatu, there must be a reason. There is a reason why. E ui ina le communication le tatu watu. O le tusi leo ua o peo pea leo vevesi nei, tusi na whaia fo i tasi o li whaasala lau na i New Zealand. Ma nei e le vai ina e se tasi fo i ali i o le tusi lea ma whamatala au ili mai whai bullet points mai i le whainga o le vai ina o le tusi ma mafau whaunga o le tusi le tangata le whai. I lau tilo le tusi. E le na o ka nata na whaia. No. Not only Canada. Ewa. E hi tangata, there must be a lawyer in there too, because Canada is not a lawyer. E le i tai o Canada i le level me tau loia. Ai, or tusi fo le o leo te a fua mai a no na palakalafa ina se ia pa ia lo fa inga masani ele ngo le li o Canada. O le tusi ua uma le leina ele i tapena i se temi le titi. Iwa. A o le tusi e involve uma ia tangata ia. Iwa. E involve uma ia tangata i tua o le li whasalau lea. E a whai lea la e ono sau lata mai te mea whai nei le li whasalau. Ona o lona le maanga whangafa i tangata behind him. Ioi. O le memo mua e tatauna tilo ia ia i fōi. O lana involvement. Ia le li whasalau lea. O lana involvement i to tonu o le community e Samoa i to tonu o New Zealand. Tauna tilo ina. O leo o tātou i loa. E leo toi se sere tala lea latu ua sola atu ma Australia. Aisea. O lo nofo le sa pai o ta uronto o lua New Zealand. Ai nofo mai. E o i taimi o aso fia ma taimi o kirisi masi te taunga fo i mai Australia va ai lonto o lua i malana whanau. Pe awhai o yese whanau. Wale whapena. Wale whapena. E o mai i le taimi nei. Wale whaina whaatino ina mea na. Wale ala le mele e whai e le tangata lea. O le si tu ma oa e a Samoa te vai. It's a defamation. O lana tau whaaleanga lana mea le o lo whai i le malo. A le ala la lunga lau tala o Samoa o lana whai tutoa o na tofinga i tutono New Zealand. Ele o sao i le, ele ioe. Ai vai o e tau de mele, no whana whaale seri ila le Samoa. Le li le i elana program whau le le siapo lau tele. Pai meina i meli mai i le official le M50 New Zealand. O whai ma whainga, ai kalo whai o official te tele New Zealand, po la se la to vai, ni tu inga tangata. Ai o pa pesoli. O Samoa e ali ia o inga la ku kangakari. O le ele la ku konsula nge, le me kusi sa o me i le secretary, ma kusi sa o me pari mi o Samoa. O pari mi o New Zealand. Pa me le whaonga e ia la to post nge, ngata e post la to tunu nei. Pai mele ui mele laku konsula pe ui mele latu official lo i Wellington e na mau whapenga whai mea lea kung. Nā le laka ku kilo i ma whaita wina ai Samoa. O le mea e loa ele atunu o Samoa le whawhea loa i o atunu i le atunu government to government. Alu fia kusi au lea kusi mai ngei, kusi au lea kusi mai ngei. Ka whao ale o leise e lauwha ale ka kusi mai amake. Pawe whea ngā kupu e koe ngā whenga whapea. Al fia o ka whemenga o kusi o, fia i e whamatala. Pawe whapea ngā winga mor vale. Whapea ngā winga mor vale. E toi no whae ma koe reveal ia i le laulangi. E valea. Whapea whaakolu mwhai e le lile o si oeri whaakolu o kusi, whaakolu i meli. Eoe. I meli sa o i le official New Zealand.
Toi fai to anga toi titia fa sa mai o to el malo New Zealand. Ele o ko po me o se farka ele o ave ko kusi. Fa penga foi la kungi. Ha isi be mana o samo e sau ilana ampasa ine. Yo. Na. E sa o el visi talo fauso o mai oe. Ia alo fatele atu. Fai tete. Tete yo e io le fu fai atu ia oe ka fu fai tete yo. Na tatu me ai ma me fa pena. Io le na. Io le fa pe mai sa ona la no fale fatua i Australia. Au le mele alenta fai atu tala. Ma ai, o le mele tangata poto. E fua i luma fua i tua. E fua i luma fua i tua, fua i autafa, fua i lunga, fua i lalo. Fua tatau. Ai leo le fai atu alanga o logo whalongo tamai o limoni. O le siampingi o kau whaoso. O whalongo al pokalame ma siungani fo le ngai i sini. Whaoso, kala kakaranga fai. O e avele malo sa mo famsino. O e avele kakaranga la ku mai o lu la lo man valele. O e ave le mla valele. O e avele famsino. Makua. O mo ko ki umal pokalame o whaoso ngari. O whalongo ko i mea kankane. Le ai ma sesi o le malo, ngofo whapea mai. Le palo avele mele, avele leo. Ne me musakini. Iai. O kako kilo, ese le maku iau ngai mea. Ia. Le mea na lea. Ngofo ia lea ka o kangaka. O atu le seuri whaoso. A mai kusi, fai se kusi ngā lokanga a traffic nga mai le se maku koe kilo e mea mo ke manga whapopo i koma. Ready lor kusi wa uma taifa lei la foro. Male la tau i loa. E le o atoa ia i la tau le upenga tusi la unga. E le o atoa. And there's nobody is perfect. Le la ufai tau atu nei. Mea mo mua le fai fasala le malang kusi le ngā. Le ueno. Mea mo mua. O tala fea ngai lo fai o tusi ma e tusi sao i le official palemia New Zealand. Lua. E tala fea ngai lo fai tio ina o le maa lo o Samoa. O oe o le tangata anu Samoa. Wa e nofo ma e fai tio i le maa pete siti seni i New Zealand. Ai se a o e fai e iaini au evidences o mea ia o e fai i a New Zealand. Ua mafua na e tusi. E any solid evidences o mea. Ioi. Toro. O le a le relationship o e matangata nu faita wafe o Samoa o lo e New Zealand. E fia le iwa se 4% o Samoa i lau su. O matawina e le malo New Zealand se teimina e pay tax ai ma e tongi e se la fonga i tutono le malo New Zealand. Are you a citizen of New Zealand that own properties in the government of New Zealand? Do you have a vehicle? Te solo ai? Do you have a house? Or you pay rent, or wherever. O e no for temine. O malama New Zealand i mea umaia. A lewa e nofo ma vatu le tusi e whaaleanga i le pale mia ma le malo New Zealand. Ma le malo Samoa. I le tō malo New Zealand. Ioe. O sa ilia e New Zealand o oe o stangata sau la fonga. A o fia fo i sau fanga o iai. O oe o se tangata fai sau fanga a New Zealand. O le alo i loa o le malo o Samoa ma ana tu la fono ma ana ia inga o e malama i le peso o ta inga a New Zealand
ia Samoa e ui i le emphatic anga i lea. O e malamalama i wheu ia inga ia. O e malamalama o le award a New Zealand. E ave ia Samoa. E sa ili mai e Samoa se tangata e na te mawaina le award. E le tofia mai e o tau i New Zealand. Pau ale mea New Zealand fai. O le whaao atu i Samoa o lo lato manaonga. O le ale manaonga. Sa ili mai se CEO. Sa ili mai se kovana. Sa ili mai se insingia. Sa ili mai se whaiwheau. Sa ili mai poai lava. O le manaonga na New Zealand ave i le lato official e Samoa. O e mana mai name. A whaire i malamalama ai. Ia. Waita te le community e Samoa. I tono New Zealand. E isi tangata na whai mai le lato i lau post nga whai. Me se le lau post nga whai le kusa umamato le diaspora New Zealand. Ioi. Leanga isia. E te tau whaina whai tatu o tona i New Zealand. Te tau whaina avatu se tala e pe ale whai tatu e le whai se mea. Ioi. O malama le li whai tusi lea. Sa le tatau o na ia whaongaina le community Samoa po le diaspora i tu tono New Zealand. E whai ma evidently, whai ma evidence o lana tusi. Aisea, leanga i leo se tangata e asosi i le community Samoa. Ia, na tia tua whapena i utu o tawha. Autou ia le community, le diaspora. Ia lang au tana no le diaspora, e toa telefone diaspora. La tu te lang ina le ta pipi. Ai te tau na ta mamai le meta o le diaspora. Io ai sea. E te tau na ta mai. Io au le alu ta inga. Au le alu ta inga. Au le alu ta inga. Fa fonga le melo por kala mele ni po. Io vai foi le por kala mele. Te le o fa fai no fa tu fa le instant. Facts. Not opinions. Tu usa o tua me mautinoa, molo tu silfia, ma ia mautinoa le tatu watu. Whainga whaavao malo. O le tusi la le li purotu. A whai mana asan tusi. Tauna tusi, tauna longo le konsula po lasi me whai. O tatou whai le tatou malo samu. A whape o leo ua tatou whamu. Tatau la le malo, le whainga malo, whamure more. Au mai sau tau whailoilo. Nga i le tātou konsula New Zealand mar komisina po le alawa ta unga le ai komisina Samoa i Wellington. Whaui mai eise mana ongor Samoa. Eise langa o le tau whaleanga le mele o whai i tangata lea. Ele o vatua se mea se tau whaleanga. O lona no wha ma tau le poloka. Langa lua vatua o poloka le malo Samoa. Ia le awota New Zealand. Ia se whauta o tau te leo le mele o whai. E au noa ma se sa ilinga without no research. Tan whaatino tangata lea. E ai ma se wa ai to toa pe whetaui po sao pe tala whea ngai le tusi o le awhai. Le whainga le Samoa. Lau whionga le lipania. Le mamalu o le tatu whainga malu. Se silsilane. Se silsilane a le tusi lea. Iyo. Langa ele ngata la ele tusi lea. Ale foi malisi o foi tusi lea. Le uwa vai atu ia. O le tusi ta machichi na fa whainga luanga i tutuila le malo tutuila. Iyo. Te tapu in silsilane i ko vana langa o le meo le whaaleanga tangata le mele. Iyo. Ai whai ia te ai. O le whai i le malo. Silsila le whai silsila i le malo tutuila. O lea tu te employinga tangata lea. Tuli alu Samoa i sifo. Tuli alu e le o ngi tangata ngā rurua le tatu malo tutuila. Manua. Na e whau le aua ta mamai le aua o ina le leifo. Ile matata leo lea. Whainifo. Dentist.
ave fa'asaufa'i apa'i ina le fono autou lea le au nai tamā le au matutua ioe fa'asaufa'i e ina e fa'atalanoa pe fa'atupu ai se fealofaniga o mālō e lua i le mea le li'i lea o lo'o fainia ioe o le au faikusi o tagata ni ua tatau alau feoga i le li'i palemia ioe ua tatau ona apa'apa i ai le a'ao o le tulafoni o tatou te tu'ufauina tagata ni tatou te tu'ufauina ia ma u toe pa'i mai asa mo i le vaega lena u talanoa atu ai afia me ma tulepa fia me ma tulepa o le talosaga le tatou polokalame ai ai se oulua alofa i le atunuu fa'amavae ma tofi mai lua i tumālo ioe fa'amavae ma olua tofi mai le tumālo ua lava lenā ua ulua matutua i le tofi ua filogia mai ma mea ele'elea i laulua tautua ioe aisia o le mea sili na leaga i le taimi nei le lau tausa'o atu le fa'afitauli lei o lua taimi nei o le fa'afitauli lei i taimi nei ua ai tele o lua loto ua tumu ua alu le lua taimi e alu ai o lua mafaufau i le la'auli a le malitoa e le take ma focus o lua ise manuia o lua i tumālo ioe ua alu o lua taimi e fai ia i mea ina ia faina le la'auli a le malitoa la fai le lua team up to fight against one person and he's way younger than you guys ioe lo kai fast fulu lua tausaga i totonu senior ministers ioe senior MPs fito'alua sefulu la'auli a le malitoa tusalean ma la'auli a le malitoa ma isi ma loau ia ma ioe aolua e sa meme mai luga ai le avai o le lua sefulu tausaga o le la'auli a le malitoa ua lava matotoe e match ai le lua silafia ma le lua iloana ai lava matotoe o le mea fo'i ua sili atu le iloa o le palemia le taimi nei laga isia e ia le mea alofa le atua le ia e le o ia ulua ioe e le o ia ulua le mea alofa le atua le i le fioga i le minista i le fioga i le palemia e le o maua e ulua o le tualalo la ma le agaga maulalo lava afapetelua manatu alo lofa fa'amavae lo right now e faiga palota alu i tumālo na lua iloa lo le na lua va'ai le i se meta'u o se Samoa lelei o le atu le mai aisia leaga o lua ta'ita'iga o le laua ta'ita'iga ma le lua tu'ualalo i suia lea e fa'apele atu ioe ai oe malōlō o fai le se ro li taia ma ia vai le tiro fai ngalo o la era sa mo si fa sa meses le o lo tai le la fit se furu ia le o te amal fit se furu le io o tu le pa ia o fe sili la o no vinga le te fai ngalo ko kongi o le member of parliament ko kongi la lima se la tala o lo fit su to sa o le sauna no mo la pension ia se vai tu le nava no fai pule sa o si tamo me se fai pule mai le pa ai ro no file muma io ma sani la lima se la tala vai le leo la udia malito ia sila le leo le se le anga le leo il pare mia malan capeletta se le alo lo fa moni ia ti oi ai pensione ni e te le tu mai ale pa pe te fa ma vai ma le pa ina la tu le tala la lima se la ai ana faia le mea sa e iai sa e pule mai ia sa moa ma e ke uma koe ngā li sa papa umo io ai vai mana ia le umo lo lima se lau tala e ana fia ni tau sanga o e fia me la tau le fise fu fise fu la vone na
O e kari lua pensiong e mo e. He popo mano o ma whalor karinga re whale. Awar koe o mai lungo mea ia. Not only wa old school a rua pokiti. Awure koe le koe ise mea sa o rua mafofau. Aisea wa filo ngia o rua mafofau le lua feita tele i le pale mia o le so. The Prime Minister of the day. You really don't like him. You two hate his guts. Yeah. Ar fautuanga le vai le vatu le fautuanga ia o. Ele se vai fatu ele se meu se ita pula se me. Ele fala nga o vai se mane. Oh, fa ma vai met pan mini. To ane ele pe alu afa pe foi on sai o maron ni to sanga. O te lu to parot. O ana me ke fu ko kelen kupele ku malo ko fesis par ko le kiki. Ha fa pe manna o le tu malo on sai o rua yo on sai. Sui mai leo ni on tofi fou i tu malo. E mo atu o rua. O ese atu o rua. Io. Matuale to e fia va aia o rua e le pale mene male atu nu u ato samu. A mai le atu nu e palo tara le fai atu tu le pam saile. I mean tu le pam saile le mafia me. Ai peti o malo la tala le fai atu. O le telo tangata samu. O le majority o samu. La tu te palo taina la tala le fai atu sa. Sa o e maloro. O e file mu. Io e. Na alura tu le epe mbau se lua taimi le masio fartua. Chini o le fartua na le ngosio fartua. Ai le leina yo grandkids. Ai le le sio whanau la haiti. Yo great grandkids pe afape o ini yo great grandkids. Io e. Aero e fia me mapopo sio extended family. O vai le eiso nuclear family. E o vai fora ia le tau ne me o te tara no tu. O e te o pongi lo a foi. Lo extended family fia me. O le upu moni ma le upu alofa. Alu e te wha mautu, ma wha maupopo, low extended family. Ai alu e tu le pa. Wha maupopo whanau, o lau whanau, na so i fua foi sio fortua. Mea le lei o mea taua, aisea. So le, i le kangua o ko o rua parmenge, o rua ainga, i o e soso ni atu parmenge, i a rua pea, i o merite ni mel vala. A o rua ainga ai fea ngai ma o tatu to e teimi muri lau langi. Ia, papena fo ia. I leo mai sa mo le malo sa mo e tanua. Ia, o lo to rua ma la whana. So le la i te me le naru tam fai te lo te me fa ma popo tamai ki fa ma popo whanau me on fa pena. Ia, e sea, langa kau ke le kua i sisi mea. Eu foi le fionga le li par mia le te mine. A o me le te mio le tu. Na pa wale lo to le maru e fese la to mori mau male. A fa nga yo inga uma. Fa nga yo ia to rua mal fanda. Esa. Eu wala. A o le tato service o le au nanga ia Samoa. Le tele le te mia voi. Tele te mia voi. E tō mai whaleanga. Alen ko kai mio anu le tamu whainga o le ioe. Lango le atu o me whapena. A fia whai kusi ale si eri le anu whailang kusi. Fia emaili ale se ringa whai po kalame me Samoa emaili sao yo. Le ai ma se malama, le ai ma se loa o fea le me ui ai. O le hal, o fia le atu nuu ia te ia. Ioe. Fia la emaili la fiwa emaili le koe kalia kuni sila. Vai. So le se ola u fai atu loto maulalo. Langa o le lua valea e tau valea o mai tātou sa moa New Zealand whapea. So le atu o vale le atu nu le hari. A o le nāre whautuanga. Na o fionga i le pāle mia. Whai se fuafuanga whao ngā le tātou konsula ma le tātou ai komsina lai New Zealand. Lai Wellington. Ioe. Whanga ili i so na totofi fo i lato e o New Zealand, lato mtawhai o ilea. Pea ngai ma le malo New Zealand.
ai sea o whaaleanga I tangata nei le māloa Samoa. And yet te le ono nofo, they don't live in Samoa. Ia. Pane nā. A e poto. A e o ina le lei. E sili mo le tō wha le atua e lango ta ia le poto na ui ate oi. Without that wisdom, o le poto mau mai mautamina e ao ngai. Ia. E sili ask for that wisdom. Ia, e ta ia ilo poto na ia. E a whai ua e poto. Ia e whanongo mai le tano. Ia. Tala noa ar tangata e i tō whaaftala. Anyway, e nā, le tala le nā Samoa. Mana tua lava ia tuu tatu mata upule no fiatala no tuene. O le tatu tasi te sima le lua I tala. No mana o te tala no atu I tatala I tua le mele. O le a sepa ai Samoa. Pe a whai ua tala noa I le transparency. Pe a whai ua tala noa I le accountability. Pe a whai ua tala noa I le good governance. A whai ua tala noa I mea ia. O malama lama Samoa I infrastructure kele ia. Ma tupe, ma loans te tele, a o a foi, ngā ruenga te tele ia. Da yeise teimi ngā transparency tupe, ma le eita lafu 1.2 biliona. Tūra o ta upulea. Ma te whasoa tu I tae, o langa o te alu te, umalu te. E ma te whasoa tu I tae, o maratu I tae o mawhanua. Ia ma matu I go through ma. I mea ia na taranoa tu I le so. Na whasoa na ia te wene Yesu. I eri tatu nunga. Sa mola tu upele. I le whalalapua le laau. Whaamatutu le whataufusi. Drain the swamp. Abe ese mai le vai mai le taufusi. Se ia. Se expose mea leana, mea leanga o loo I totonu le whataufusi lea. Ave ese le vai totonu le swamp whataufusi. Se expose initiative alafua o loo la lafi e totonu I. O manu fe ai o loo aina tangata o le atu e la lafi le swamp lea. I le male nei. Va ai I fonga. To e sila to toa I fonga. Ai seana I fo ai le atu. Ai seana fa maulalo ai fastotai. Ai seana fa maulalo I tulau o fioanga. Ai seana fa maulalo ai le kalesia katoliko malolatu taitai. Le fionga I le aki e po. Ai seana. O ai na ui I ai le fa maulalo. O ai na mana o lofa ngia le malo fa mangalo. La tau mamoe. Mangalo isa. Ele tupu le upu mangalo. Pe a fia tangata. Ele tupu le upu onsai. Pe a fia tangata. O ke upu ia. Ina ututupu mea. E tupu le upu mangalo. Ina ua sala le tangata. E tupu le upu onsai. Ina ua vevesi mea. Ioi. Ia nina. Ele fia ifo ni umafionga. Nala na ifo. O le alolofa I le malo. Tusa maanga le mafau o la tangata. Manuia tele o Samoa. Manuia le tatu whasausaunga le nefi. Ia lau fionga le pare mia. Toa le loto. Se toa le loto. Toa le loto e te fina wina. Mea ia na eva aia ia tonu le pare mene for that long. For 20, 30 years.
It's about time it au mai whawhonei. It's good to know, it's good to have somebody that have that experience to become a prime minister, the leader of our country, of our nation. O tanga te whamaoni na te toi reveal inga mea na wa ai ai. Sa iai tu tonu, sa iai le whiriwhiringa, sa iai me umaia. Good for you. Man via lau no fo inga, via lau ka peneta, man via fonfitalai, man via le tuangai, le tai ma le tuangai, man via lau fionga, i le tamao le atunu, le au ma malu le malo. Mania le atua isi o matonu, whaftai mo le tala le lei, ma le lotu tala le lei na mawai ato nafi. Whaftai, hats off to you all. Whamania le atua le tapenanga o le singa whiangainga, ia male pai fe au o tatou nu sungan whawhengainga ia me le pone i Sarah i le vai sonei. Ni sa mo tatou piloi ina soa taia mo te mni o loto o masani tula e pa whaftai li o sua o te whato wha wha suifu